ГӀайгӀа, са гӀайгӀа ю. Даймохк, сийларам беш хьан, хьоьх дакъа долуш хьан кӀант ву со. Даймохк, хьо беза хеташ. Геродот мила ву ца хаьа дукхахболчарна. Цхьа стигалара астероид чу а ваьжна, и астероид лаьттах кхетта, а цо дуьне дохийна олу. Донца шена ца хуур дуьйцу-кх, Геродот вуьйцу, Страбон, Плиний вуьйцу. Вай лехна дера, вай Дала мукъалахь, ваьш дуьйцург, хаза бух болуш дуьйцур ду. Долчул чӀогӀа шуна хаийта лаьа суна, дӀаяздайта лаьа суна, хӀунда аьлча дукхахберш ца хууш дуккха а бу, тахана аса хӀара дийцарх дукхачу наха хьа а лоцур ду, хӀара хӀума дуй, дукхачу наха хьалоцур ду аьлла хаьа суна. ХӀара долахь, Геродота яздеш цхьа чӀогӀа интересан хӀума ду. Цо боху, аса хӀу кинчка а дӀахьош шуна: «Физкультура и спорт Чечни-Ингушетии. 61-й год». 61-й год яздина. Автор этой книги является Краснов. И кинчка ара Москва яьлла ю. Первый дӀайолуш предисловие олу вай, аса предисловие юкъахьа дӀайолучу хенахь, шолгӀа страница хьайийча, и кинчка карош яц. И кинчка мичахь ю цунна уже хиъна, иза вай центральный библиотекехь сацийта бохуш ю, заведующий. Цу чохь ю ян хиъна цунна, цуьнца баьхкина сурт даийтина. Цо яздо: «Я был невольным свидетелем, — боху Геродот. — Один гаргареец, переплыв Абескунское море, Сарматское олу цунах, кхуза лаьттан хӀорд боху, цу чуьра тӀулгаш доху меттехь Ӏохкуш дуй, переплыв Абескунское море, среди сотни пловцов стал олимпийским чемпионом», — боху. Вали? Оцу хенахь. Да, оцу хенахь. Пятый век до нашей эры, он пишет в этой книге «Путешествие по Гаргарее», кинчка ю. И Гаргарея лаьцна кинчка соьга чохь ю, «Дом Геродота» аьлла, са а тиллина, цӀено ду. Цо язма-дарра, аса кинчка тӀехьа гаргареш цӀено муха деш хилла, чоьхьа волуш, ахь таӀийла, ахь таьӀна волуш хилла, вай дай чӀогӀа онда хилла, онда нах бу. ТӀаккха и ахь таӀар бахьана хӀун ду яздо цо, чоьхьа ваьлча хьалхьаьжча гуш долу потолок олу цара, хьалха тхов буй, и тхов хьанах дечкех бина бу цара, дечкех. Аса дечкеха мел чӀогӀа догӀуш долу догӀа тӀедогӀур ду, амма ду, цӀийнан тӀедамаш бен ахь эгар долуш чӀогӀа улле тӀе таӀийна дечкех дина ду. Аса дечка тӀе боху цо, аса тӀе дечка тӀе гаргарейцы ложили боху, засыпали землёй боху, а потом укрепляли боху каменным катком. Нохчаша карчолам олу цунах. Цундела тахана оцу хенахь, пятый век до нашей эры, цо указывать деш оцу хӀорда чохь первый меттиг яьккхина волу гаргарейца тахана нохчи хилар. Ши мел дуккха а дийзи, пятый век до нашей эры. 2000, 3000 шо сов хан ю-кх иза. Делахь аса цхьа хӀума эр ду, тахана вай доцург дуй, тахана дукха бу вай махкахьа, хӀирий махкара, суьйлийн махкара, Карачай-Черкесера цхьацца йорах хӀумаш юй кариънарг, выкупать деш, хьаэхьа, я школе, я цхьана шайн цӀахь, я юьртахь музейш кхулла бохуша лелаш. Тахана суна аса нахе цхьа хӀума луур дара, вай доцу хӀума дуй, вай ду а бохуш, нохчаша лелийна бохуш, и къудалш, и кхабанаш, керамики, кхег, и вай кхечу къаьмнашца путать ма яхьара, цаьрца нисъе цу юкъа ма яхийтара, вай нохчий, вай дай чӀогӀа хазна санна чӀогӀа пхьераш хилла. Царна медный, медный бохург, цӀест бохург ду-кх дуй, чарна дош ца хаьа. ЦӀеста къу долу, цӀеста къу долу. И цӀеста къу долуш шаьш чӀогӀа хьешаш хилла вай. Тахана керамика, поппаре кхабанаш уьш, и кхабанаш еш чӀогӀа вай хилла мастерш. Цундела пхьераш хилла вай. Тахана ас суьйле хӀумаш хьаяхьий, шорта генахь яц, суьйле мохк цара за бесценок йоло хьалуш ю хӀума. Уьш хьаяхьий, любой цхьа меттиг йолчу, например, ца лаьа суна, меттиг цӀе яккха ца лаьа суна, дукха адам догӀуш меттиг ю иза, инзаре дукха адам догӀуш меттиг ю иза. Вай достопримечательность ю иза. Хьо цу чу а ваьлча, иштта а хӀиттина, чеченские кудалы, къу долуш, кхин еш, ваша еш аьлла, дӀахӀиттина уьш. Уьш суьйле къу долуш, суьйле кхабанаш, и ю тӀаьхьа. Башхалла юха ю, вайчарна, царна? Вай ю аьлла, дӀахӀиттина уьш. Тера йолуш ю уьш тӀаккха? ТӀаккха дуккха тера йолуш яц. Яций? ХӀуъа дийча, да, например, хьалоцур, нагайци, нохчи дӀахӀоттийта разница хир ю кху юкъахь. Юьхь тӀе. Иштта вайнаш тӀе ма хьаьжжа, даго тӀе а лоцуш. И нохчи юйла а хууш, цу тӀе куьг хьакха а лууш, и ларе а лууш, сий деш, ларам беш, оццул чӀогӀа хуьлу, любой нохчичун шен къоман хӀума и гича даго тӀе лоцу цунна чӀогӀа. Геродот, мила ву ца хаьа дукха болчара. Первый путешественник в мире, и мила ву ца хууш хилча, тӀаккха суна хаийта лаьа вайна. Плиний мила ву? Геродотан тӀаьхьа вогӀуш ву иза, ша грек ву иза. Это уже второй знаменитый путешественник. А это какой период? Страбон мила ву? Пятый век до нашей эры. Ага, до нашей. Страбон мила ву? И Страбон путешественник ву. ТӀаккха Плиний, Страбон, Геродот вай долчухь хилла хилча, юха цуьнан цхьа основание хила ма еза, езий? Еза. Йийца хаа деза. А цунна и основание ас юьйцуш ца хилча, ас вай хӀокхуза баьхкина болу, например, гӀазкхий, 167 стран мира хьеший хилла кхузигахь. Ас хӀоранно, ас бух болуш ца дийцича, хӀума дуй, цара хӀун дой, любой хӀума хатта а хӀоттий, интернет хьайоьллу. ХӀинца, например, кхузахь сайн хилла хӀума боху, интерес. Ас боху, иштта, дуьнен чохь даьӀахкаш, мамонтийн даьӀахкаш карийна, мамонтёнок. Кхо бутт кхаьчна йолу мамонтийн даьӀахкаш карийна боху. Иза 3000 шо хьалха карийна боху ас. Россин пачхьалкхехь карийна боху бу аьлла. А царна хӀун до аьлча, раз олий, листать дой. 3000 хан яц, например, хӀара хан ю, аьлла йиш ю церан. Хьовса а хьовсий, да, боху, ота Якутии нашли, Якутехь карийна уьш. Ас хӀуъа дийцича хилча, например, хӀинца мамонтийн даьӀахкаш, например, хӀу динозаврийн даьӀахкаш кхеташ, и основание, и бух буй хьуна, мичахь карийна, соьгахь ю и даьӀахкаш. Ю. Юха тӀаккха мичахь хӀу карийна, мичара йолуш аьлча, хӀинца ас доцца олу, например, юрский период ю аьлча. Например, юрский период, юра хӀун ду ца хаьа царна. ТӀаккха дуккха ца хууш долу дешнаш ду, юра 60, юрский период, да, 66 миллионов хан ю. ТӀаккха ас и даьӀахкаш суна карийна хилча, соьга ас лелош хилча, ас динозаврийн, птерозаврийн уьш ю аьлча, суна церан бух бийца хаа ма деза. Дезий, олу тӀаккха, олу, тӀулг муха хилла олу. 10 шо кхаьчна беро, цхьа стигалара астероид чу а ваьжна, и астероид лаьттах кхетта, а цо дуьне дохийна олу. ТӀаккха цо лаьттахь мел долу дитта хӀума дагийна дӀадаьккхина, хорчохь мел йолу хӀуманах извержение тӀулг хилла олу. ТӀаккха гӀазкхийн маттахь аьлча, тхуш окаменевший морской моллюскаш олий, дӀагайта тӀулг хуьлу. ТӀаккха кхаркинчаш дӀагойту, хьажал, тхуш гойчун ву, хорш го олу. Хорш гойчун го олу. Цигахь. ТӀаккха теша церан даг чохь уже кхетам ло ас. Цундела айса мел дуьйцуш долу хӀуманна, массо а хӀуманна ХӀунда аьлча, аса дуьйцург ца хезарш дуккха а бу, соьгара гӀалат даре сатуьйсуш алсам бу. Кхетий, цундела кхана Ӏуьйранна донца Ӏеттача ца гӀур дуьйцу-кх. Ткъа тӀулгех лаьцна дуьйцу, дуьненна гӀарабевлла хир болу Геродот вуьйцу, Страбон, Плиний вуьйцу, цу тӀе тӀаьххьара хилла путешественник Александр Дюма вуьйцу. Бакъдерг дийца деза, хала дара. Хала хьан тӀехь дара аьлча, жималлехь гӀала дӀаяха аьтта дацара. Киснахь шуьйра долу гӀуллакх ледара дара. ТӀаккха жималлехь мерзаниг езара, мерзаниг яла яра. Мел хала делахь а, хӀума лачкъачул тхайн денениг элира, цӀе санна довхачу дийнахь, базарахь хи дохка мегар дарий, шийла хи дуй, нахана гӀуллакх ду, цу хенахь ши кепек кхаьчча, пхи кепек кхаьчча хи дуй, шийла шовдан хи ду аьлча, пхи кепек гуш берш бовлара. И хи а духкуш, хи а духкуш лелла со жималлехь. Иштта ас базарахь хи духкуш волуш, Мартан тӀехь книжный магазин, книгаш юхуш туькан яра, ас туькан чохь Ӏадлан бохуш цхьа стаг вара. ТӀаккха туькана воьдура со кест-кеста, суна книжкаш чӀогӀа езаш вара со, хӀун дара ца хаьа суна, тӀаккха цхьа хаза цветной бес-бесар тӀехь бас долуш, бесар тӀехь сурташ долуш книжкаш гуттар а цуьнга хьажа чӀогӀа лаьара. Цхьана дийнахь хи а доьхкина делкъал тӀехь, мороженое а юуш сайна, туькан, книжкаш юхуш, туькан ваханера со. Ас туькан чу вахча, ас туьканахь иштта прилавкехь олу-кх, ас цхьа книжкаш юкъахь лаьтташ цхьа книжка яра, и ас юкъара хьа а яьккхина, иштта схьаерзийна яра-кх иза. Цхьа хаза сурт дара цу тӀехь. Цхьа къена воккха стаг ву, со санна маж йолуш, тӀевеана оба олуш, еха, оба ю-кх цунна, воччуй тӀевеана. Куьг лаьцна цхьа бер ду цунна. Ас тӀехь яздина, аса дикка дешча, Го, ро, де, сон, це аьлла йийши кху тӀехь, город Солнце. Юха яздина йолу цӀе запомнить йина ас чу: То, ма, зо, Ко, па, не, ла. Томмазо Кампанелла, автор. ТӀаккха ас Ӏадлане элира-кх ас: «Хьажа мегар дарий ас книжка?» Цо боху: «Схьагайталахь ши куьг», боху. Ас иштта аьлла дӀагайта-кх. Сан ши куьг боьха хилла-кх. ТӀаккха кхин суна книжкийн ларам бан безий, сий дан дезий. Ас тӀаккха шина куьйге хьаьжна, цо боху: «Вало, — элира-кх цо, — тӀаьхьачу книжкаш езачех тера ду хьуна, — элира, — ши куьг дилахь, вала». Ас ваха, ваха, ши куьг дилира. Сан ши куьг дилира. Хьавеана, тӀаккха цо иштта аьлла, книжка соьга хьакховдий, хӀинца хӀара кховдийна яра. Иштта аьлла хьакховдий, и книжка иштта аьлла хьа а лаьцна. ЧӀогӀа иштта ши бӀаьрг тӀе биллина ас книжке хьаьжна. Ас книжке хьаьжна иштта аьлла хьалаволавелча, тахана ас книжке хьаьжча гур ду-кх иза. ХӀара бан кхоллара гӀала ю-кх, тӀулгийн гӀала ю-кх кху тӀехь. ТӀулгийн гӀала ю-кх. Иштта хьаьжна со, хьаьжна. Цо элира-кх: «Еша хаьа хьуна?» элира-кх. «Еша-м хаьа суна, дика ю, дика ца хаьа», элира-кх. ТӀаккха: «Хьан дика книжка ю хьуна», элира цо. хӀокху киншкахь ешахь дуккха пайда эцар бу ахьа, хьайна хаза ахча дахьаш хьан волу, хаза киншка эцар ю аьлла. ТӀаккха и хи алсам духкуш. И кӀиран де тӀедалийца а туьйш. Лела со, юха цхьа де деара суна и киншка эца. И киншка эца воьдуша, цхьа меттехь юхкуш мороженое, вукхунахь юхкуша, цхьа нӀаьнеш, котанаш, цхьа тамашийна кампеташ яра. Багахь цу. И кампеташ юхкуш, дукха хӀуманаш юхкуш. И гӀуллакх хьалделахь сан, делахь сан вежаршна царна кампеташ хьохас, киншка тӀедогӀу, тӀе а дина, тӀаьхьа оьцур ю-кх аса и кампеташ, и мороженое етташ а вахана, царна дӀаелла, тхайн нанна а яхьа, сайн денанна а яхьа. Юха шолгӀа иштта кӀиран дийнахь, юха иштта хи а даьккхина, и ахча гӀовс тоьхна, и киншка етта, и киншка кхузза даза йийшира аса. И ешча цу хенахь даг чу деара суна. И Тамаза Кампанелла, и гӀуллакх чекх ца даккхалуш, и гӀала ца кхоллалуш велла, дӀакхелхина, Дала мукъалахь, со воккха хилахь, хӀара мел гӀала аьлла, хӀара город солнца аса йийр ю-кх аьлла. Меттехь и даг чу дирзира суна. Дуьххьала хӀинца 12 шо, 13 шо долу хан ю-кх сан. Сайн накъостана хи чу лийча вахара со Мартанчу. Аса Мартанчу со лийча ваханчу хенахь, хуьлуьйтахь хи чу волчехь ког цхьа хӀума тӀе белира сан. Иштта ког дӀахьаькхча, цхьа корга буьрка, ца ма боху, цхьа корга. Иштта ког хьаькхна, а тенна, схьаэцча, и тӀулг буьйн бен, гуру, гор тӀулг бу, аса гур тӀе, аса тӀулг тӀехьа, цхьа седа санна цхьа хӀума ю-кх иштта. Седа санна валахь бакъ ма ду. ЧӀогӀа и гина цецваьлла со, тӀаккха и тӀулг буьйна а боьллина, хи чу а иккхина, хьала а ваьлла, сайн уллохь болу сайн накъостал хьовсийша суна гина, карийна тӀулг ма хаза тӀулг бу аьлла. Массо а хьовса а хьовса, ма хӀара ма тамашийна тӀулг бу. Цхьаммо боху, суна ца гина иштта тӀулг, вукхо боху, суна ца гина боху. Ткъа вукхо ца гина, цхьамма а ца гина боху, иштта тӀулг буй, сайн доттагӀийн цӀераш яла яа суна. Нуради, Ӏумар, Гилгай, Муса, Ахта, Адлан, дуккха, Чучай, Салман, и сан доттагӀий цхьаберш бу, цхьаберш бац. Аса тӀулгах чӀогӀа самукъадаьлла. И тӀулг кхаьчна цӀа вахана со. Тхайн уьйтӀахь цхьа гӀуллакх деш йоцуш, тхайн нанна, и дас дуьххьала, тӀаккха тхан да вара цхьацца гӀуллакх деш воцуш, тхан денана яра. Хьажа таг аьлла. Хьажа таг, и хӀунда олу теша аьлла, тӀе ца йоккхуш. Хетара суна, со къанваллалц, хьажа таг, хӀунда олу теша. Хьажа таг элира-кх цо тхан дега, кхо бен тӀулг хӀара ма тамашийна тӀулг бу аьлла. Тхан дас, хьавал аьлла, тӀе а вахана, дӀагайча, хьажа-хьажа делира-кх. ХӀан, хӀара вай мохк а, хӀара метташ хӀорда лаьттина меттиг ма ю, элира-кх цо. ХӀара санна тӀулг шена а ца байна цкъа а, элира-кх. Ну, хӀара тӀулг а хӀорда тӀулг буйла-м хаьа шена аьлла. ТӀаккха и хӀорда аьлча, и хӀорда тӀехь хилла цара, суна хӀун ду ца хаьара. Аса хӀорда боху хӀун ду аьлла. Море боху ду-кх, элира. Море боху ду, киншка тӀехь ган ма гина море. Море боху ду аьлла, хӀинца со воккха хилча, хӀокху тӀехь дуьххьала цу хенахь юрский периодехь и тӀулг хилла хан ю-кх цу тӀехь хьагойтург, 66 миллионов шо хена генара хан ю. И хӀорда аьлча, и хӀорда чохь хилла волу тӀулг бу аьлча, чӀогӀа цецваьлла со, тӀаккха ойла йи-кх, делахь цхьана хенахь хӀорда хилла кхузахь, адам мичахь хилла теша, стенга бахана теша и хӀорда. Юха тхан дас, хӀара санна долу тӀулгаш хьайна гинчигара лахьде ахь, элира-кх соьга, лахьде ахь. ЧӀогӀа со хьастийна дас, диканиг аьлча, даса хьастича, атта хьастош ма дац бер, дов деш кхиош ду, дика адам хилийта, дика хилийта, дика масалш далош. ТӀаккха хазахийта суна со хьастийна тхан дас чӀогӀа. ТӀаккха со лелачохь, со лийча воьдучохь, массо а хенахь сан ши бӀаьрг тӀулг бу дуй хи чохь, хи чу волуш, хи нийса йогӀу волалле, аса тӀулгаш тӀехь, иштта ойла аса тӀулгана тӀе яхнера со. Дуьххьала тӀулг, и цхьа тӀулг карабар бахьана долуш, морская звезда олу цунна. И цхьа тӀулг карабар бахьана долуш, хӀинца хӀокху шарахь 50 шо кхочу сан юбилей ала мегар ду-кх, 50 лет кхочу сан, дуьххьал 69-й, 70-й года, дуьххьал суна карийна болу тӀулг. ХӀинца 1702 тӀулг бу сан. 1702 тӀулг. И 1702 тӀулг тахана цхьа доьзал муха хир, беза а беш, дола а деш, сий а деш. Оццул чӀогӀа цӀе довш дийнахь хи дуй, и хи доьхуш санна, хьалха вай дайша аьлла боху, а хи чуьра тӀулг дӀахьуш белахь, эзар шерашкахь Ӏиллина болу хи чуьра дӀахьуш белахь, ахь дола дийр дацахь цунна, ахь хица хи а тухуш, ахь иза лелор бацахь баша а беш, и хи я лелор бацахь, и тӀулг дӀа ма хьолахь олу бохуш, хезна суна жимачу хенахь. Соьга ала а аьлла, баккхийчу наха тӀулгаш дӀахьуш аса ца хоьцучу хенахь, дола делахь церан. Ас хӀинца хӀун до аьлча, даимна, оцу хенахь дуьйна да, и сайн вовшахкхетта болу 1702 тӀулг буй, довш деношкахь даима тӀе хи а тухий, хаза лийча доккху ас тӀе хи тухий. И хи а тоьхча, суна моьтту билггал бакъдолуш сан даг чохь дуккхунна тӀера делахь суна, ахь лийчош долу бер дуй, боьха бер ченлахь даьллина. ТӀера чан дӀа а йолий, цхьа чӀогӀа цхьа тамашийна, хазлой, цӀинлой, самукъане дӀахӀуьтту тӀулгаш дуй, цара тӀаккха чӀогӀа самукъа долу сан. Со махкара арадаьлла девлча Казахстанехь, совхоз Чемолган олуш, Каскеленский районехь, иштта 57-го года, уже вай къам цӀа дерзочу хенахь, цӀера девлла, цӀера даьхна 13 шо кхочуш, вай къам цӀа дерзочу хенахь, 1951 шарахь, уже указ тоьхна, вай къам нийса цӀера даьккхина дац, цӀа дерзош ду аьлла, Делан къинхетам а хилла, вай цӀа дерзочу хенахь, иштта дуьнен чу ваьлла со. Юха цӀа валочу хенахь, поездехь чӀогӀа цомгуш цӀа валийна а ву со. ЦӀа веанчу хенахь, Делан къинхетам чохь са а долуш, цӀа валийна со. ЦӀа валийначу хенахь, ас тхан кертахь асар деш, сан нана а, сан денана а, сан да а кертахь вай асар деш. ХӀинца ойла йо хӀума, мерза хазанах дуьххьал том дӀабуьйш, и том тӀебаларе ца туьйш, дӀабуьйш, самса яккха, хох, гӀабакх дӀаюьйш, ма хаза хаза хилла кхин бохуш, хӀинца ойла йо хӀума. Цигахь асар доккхуш, хьач бара тхан кертахь, хилла хьач. Ас хьошалгӀа ахьа виллина со а волуш, чӀогӀа воьлху бахара со, чӀогӀа воьлху, воьлху, саца соцуш воьлхуш. ТӀаккха суна тӀе йида, сан нана суна тӀе йоьдуш, дехьа асар доккху, сан денана тӀе йогӀуш, со иштта буьйнахь ловзош. Юха тхан денанас, со мара а ваьлла, Ӏажа олура цо сан дех. Ӏажа, аьлла-кх, хӀокху кӀентан цӀе хийца йоьлху ша, аьлла. Хьайн луъург дан йиш ю-кх, аьлла-кх цо шен нениг. Сан денениг аьлла. Хьайн луъург ала йиш ю-кх цунна. ХӀинцачул тӀаьхьа донда хир ву-кх хӀара, аьлла. Тхан дас аьлла, донда бохург и хӀун ду аьлла, и хӀун цӀе ю? Суна хезна ма яц аьлла. Донда бохург хьан ю, турпал бохург цӀе. Турпал хьаваьлла бух болуш, донда аьлла цӀе а йолуш стаг хилла, аьлла-кх цо, Нохчийчохь цхьана хенан заманчохь шайн дайша вуьйцуш хезна шена. И донда, хӀинцачул тӀаьхьа донда хир ю-кх кхуьнан цӀе. И донда цӀе тиллахь цхьа стаг хилла, чу са а деана, товелла, къонах хилла, дӀагӀур вац теша хӀара. КӀа-кӀира велха а ца воьлхуш, я велла дӀа а ца воьдуш, я денвелла дӀа а ца воьдуш. Балехь латтош ду-кх аьлла, забар а йина, меттигахь и донда цӀе тиллира суна. И донда, и цӀе бахьана долуш, цул тӀаьхьа тхан денанас бахара, со де дийне мел дела, толуш, чу са догӀуш, даьӀахкаш тамлуш, буьйсанна дӀавижаш, хаза наб беш, лаппана чу са дадоделира суна, олура-кх. Хан-зама сиха дӀайоьду, хьо дӀай-схьай хьажна вале, воккха а хуьлу. Дуккха даза гӀуллакхаш тӀаьхьа а дуьсча, къанлой стаг дуьнен чуьра дӀакхелха. Со сиха воккха а хилла, 7 шо кхочуш ишколе вахана со. Ишколе вахча юха а и тӀе бахьана долуш баленга тӀе яьлла суна сайн и тӀе. Ишколехь массара а дӀонда, дӀонда, дӀонда бохуш, тӀе йогӀу суна бела а боьлуш. ДӀондаз олу цхьаволчо, дӀонгаз олу сох. ТӀаккха со сайн тӀе бахьана долуш, ша дов лела дезаш. Ахь кхин алахь, ас беттан хӀума тухур ю хьуна бохуша, сайн тӀе бахьана долуш, дов леладора. Юха цхьана дийнахь цӀа вахара со. И со дӀонда хӀунда олу хоьттуш болчарна дӀахазийта дика ду аса хаттар делла. Юха цӀа вахана со, цӀа вахча тхайн денанега боху. Делахь, мама, боху аса. И дӀонда тӀе бахьана долуш массо а хенахь ишколехь девзаш долуш, лета везаш хилла со. И дӀонда хӀунда тиллира суна, кхин тилла тӀе яцара суна, олу-кх аса. ТӀаккха тхан денанас иштта коьрта куьг хьаькхна, цхьа чӀогӀа хаза дов, и де диц ца ло суна цкъа а. Юха цо и дӀонда аьлла, дийцира цо соьга, ша тӀе хӀунда тиллира. ДӀонда, олу цо, дӀонда, цхьа цӀе эрна тиллина яц хьуна, олу цо соьга. И цӀе чӀогӀа хенан заман чохь турпал хилла, вуьйнах ву элах, онда стаг хилла иза, элах. ТӀемашкахь даим хьалхара меттигехь хилла иза, толам боккхуш, и хьалхаваьлла меттигехь даим толам боккхуш, доьналла долуш стаг хилла иза. ДӀонда, хьайн и цӀе бахьана а долуш, хьайн дахарехь воккхавер ву хьо. Хьайн цӀе бахьана а долуш, юьхькӀам болуш хир ву хьо. И дӀонда санна хьо турпал хилахь, и дӀонда санна хьо доьналла долуш хилахь, и дӀонда санна хьо онда хилахь, цхьа стаг хир ву хьо, элах. ЧӀогӀа хазахийта суна, со стаг хир, 2 метр хьала а вахана, эхь де хир дац, чӀогӀа хазахийта суна. 11 шо кхочуш, 12 шо кхочуш, Хасимиков Салман бохуш, дуьненна гӀараваьлла спортсмен хилла ву, чемпион мира ваьлла. Сан 11-12 шо кхочуш, и чемпион мира ваьлла аьлла, Грозненский рабочий тӀехь, и тхан дас и Грозненский рабочий лиъна, хьажахьа аьлла шен накъосташка хьала. Хасимиков Салман чемпион мира ваьлла, ма доккха хӀума доккхура ДамгӀай аьлла, гуттар а хазахеташ, и газет доьшуш, массара а гондахьа мел берш, цунна дозалла деш, чӀогӀа хазахеташ, чӀогӀа самукъа долуш, иштта бухтега хьоьжуш. Аса тхан дешича Ясаев Сулейман бохуш вара. Иштта цунна улле а вахана, иштта куьг хьа а лаьцна, ас элира цунна дерриге а вахана. Иштта тӀехь со чӀогӀа дукха везаш вара иза. Цуьнан мелла а оьгӀаз вара цунна. Ас элира цунна, со а вер ву чемпион мира, элира ас. Со а вер ву Хасимиков Салман, элира. ТӀаккха цо нахала ваьккхина со. Хьовсийша боху, дӀонца боху дукха долчул хаза, дӀонца ша чемпион мира хир ву боху аьлла, эхь хийтира суна. Юха, ну, ша цхьа хӀума дийр ду, чемпион мира хир вац-м цхьа, ша хӀара кӀант эцна кхана, седьмой школе вольная борьба Жабраил Мухьаммад волчуьнга хӀара кӀант дӀавигар ву хиларх цо. Ас буьйсанна наб ца кхечаш, со чемпион мира хила ваьлча санна, хазахеташ буьйса яьккхина. Ӏуьйранна со, цо ша ма-аллара, ас тренер тӀе вигна со Жабраил Мухьаммад волчу. Юха зал чу кхаьчча, чохь дуккха бераш ду заниматься деш, бегать деш, бага йоьллина шок йолу, шок кхаьчча, Дала гечдойла, Жабраил Мухьаммад вац. ЧӀогӀа дика стаг вара иза, Дала гечдойла, дуккха спортсменашка. Оцунна тӀе вигна со, Мухьаммад ша хьан тӀе а веа, ларам болуш стаг вара, Сулейман бухгалтер волуш. Юха тӀаккха цо лаалийра Сулеймана, мартан тӀе нах ховший бойуш бара. Делахь, иштта Хасимиков Салман чемпион мира ваьлла, хӀокху селхана шен дерриге а веара, ша вер ву хьоьхана чемпион мира вер ву аьлла. Делахь цхьа стаг хир вацара те, спортсмен хир вацара те ша. ХӀара валийна къасари. Яхь йолуш мо, жима волуш яхь а, цхьа яхь йолуш хӀума дуй, ша долийнарг дуй, чӀогӀа тасалуш ву хӀара, цунна иштта валуш венах ша. Юха соьца цхьа тамашийна хьажира иза. Валлахь, бакъ ма ду, тренер. Ас со тӀевеана, тӀаьхьа тӀевеана хеча юца, маситтана латин хиллакх сан хеча. Латин маситтана. ТӀевеана коч юца, баккхий когаш бу. ХӀинца примерно 10 шо хан йолуш ву со цу хенахь. Иштта соьга хьахьаьжна вешта. ТӀаккха боху цо турник тӀе вало боху цо, турник тӀе хьалаозавал боху цо, онда бестам. Ю хьалакхосто цо, хьала ца кхочу цо, хьалакхосто. Цо иштта хьа а лаьцна, хьалакхосто аьлла, иштта хьалатетта, хьалатеттина ас. Турник хьалоччахь, ши куьг хеца делла, доп аьлла, ахьа вуьжу сайн дегӀан дозаллица, гӀуллакх ца хиларх сан. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоьттина со, ахьа вуьжу, юха хьалакхоссавала гӀерта со, цо кхин хьала ца вой со, цхьа а мелах со. Чемпион мира хила лаьа хьуна элира со. Ас элира, лаьа элира ас. Шина бӀаьрга чу а лаьа элира. Ахьа хӀун де элира. ЦӀа а ван, хьайн турник е. Хаза шуьйттаза, кхойттаза. Подтягивание Ӏамаде хьайна, хьале а ван. А 10 яхь, 12 яхь, шо даьлча хьан ваха, ша барба дӀа а воьдур ву аьлла. Юха цӀа а вахана, и турник тхан дас йира суна. И турник йина суна, лом дара цу хенахь, деха лом, и лом тӀе а доьллина, турник йина, вада воцуш тӀе а ича, хьа а лоцуш, хала тислуш, тӀаьхьарий цхьа подтягивание йира ас. Цхьа гирнах тӀе кхийсалуш, хьала юьйцу куьйгаш мел хала дара суна. Чемпион мира тӀе боьду некъ буй, эхь боцу хиира со. Подтягивание еш, хьала воьдуш, ахьа воьдуш, кхийсалуш. ТӀаьхьарий шо кхочуш хенахь шуьйттаза йира ас. ТӀаккха уже со тӀевигар ву аьлча, кхойттаза, доьйттаза йира ас. Юха шо даьлча цӀа вигара со, юха ас ца вина. Юха чехма, хӀа, тоххалерниг вацара аьлла, ЖБЛ. Хьалхалера сурт хӀоттийна, хьан вала, хӀинца хуур ду-кх ахь хӀун до аьлла, ас турник тӀе хьалакхоссаваьлла, хьа а лаьцна ас турник. Иштта ас ечу хенахь. Эрна ца даьккхина шо элира цо, бераш, хьовсал элира, хӀинца шуна юкъахь и ца далош берш бу шуна. Дон дӀажал, дон дерий ахь цӀе аьлла. И цӀе яьккхинчун йицлур яц, и дон цӀе элира цо, ца хеза цӀе яц шена. Иштта подтягивание шен волавелира со. Иштта барба дӀа яхар нисделира сан. И Хасамиков Салман тарвала гӀертача, сан 15 шо кхочуш, 16 шо кхочуш хенахь, мастер спорта СССР бохург, чӀогӀа цу хенахь чӀогӀа лоруш хӀума дара иза. Аса первый разряд йира аса, тӀаккха кандидат мастера спорта звание йира аса, тӀаккха мастер спорта СССР вира аса. Иза валара чӀогӀа доккха хӀума лоруш дара. Мастер спорта СССР бохург хӀун дара? Мастер, сайн мастер, тренер болх бан даже йиш яра сан. Цунна 82 килограмма и сайн тиллина йолу цӀе юй, турпал хир ву аьлла долу и дош дуй. Дашна цхьа хӀун дара ца хаьа суна. И школехь сайн цхьана классехь доьшуш долу бераш, со уьтталгӀа классехь доьшуш волчу хенахь, и сурташ сеттор ду шу. Со церан учитель волуш санна, иштта кегий бара, со иштта пхьаьршца бехк онда дара сан. И титанас тхан денас тиллина йолу цӀерца цхьа вогӀуш, йогӀуш цӀе ю-кх сан аьлла, уже даг чу йижна иза. Суна сайн цӀе Донда. И Донда ас аьлча, цӀе гӀуй аьлча, Донда аьлча, массо а сецволар. Иштта 16 шо кхаьчча, чемпион. Всесоюзный турнир хьаяьккхира, иштта мастер спорта СССР вира. 18 шо кхочуш арме вигара со, арме со воьдуш мастер спорта СССР со хиларе терра, спортивный клуб армии СКА олуш, а спортивный роте кхечара со. Цул тӀаьхьа чемпионат вооружённых сил СССР лечу цигахь иштта Делан къинхетамца Алматахь толам баьккхина. Цигара дӀа ЦСКА служить дира ас мелла а. И эларш, багӀарш цхьанна хӀуманна тӀехь пайда оьцур бац. Вай нохчий яхь йолуш буйла хаа деза вайна. Вай и цхьа чекхден доцу хӀумаш дуй, леладан ца деза. Вай вовшийн мерза хила деза, вай вовшийн дика хила деза. ХӀокхуза цӀа даьхча гур ду шуна, хьалха муха бара нох, тахана муха бу, тахана нохчий муха Ӏаш бу. И га ца гича, кхетар дац, цундела элар багӀарш доцуш, хаза шаьш дан дезачу агӀор, цӀена нохчийн оьзда къамел деш, шаьш дийцинчунна жоп дала деза хууш. Шу дика хилча, цӀена хилча, мерза хилча, тхуна а йохкам бу, шуна а йохкам бу. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала диканиг дойла вай. Амин, амин.